Amang raja nami. Marhite liat panggabean parhorasan i, sai tutu ma sahat liat ma angka pasupasu ni Tuhanta. Sibursibur mangona angka dakdanak na mena di pasu-pasu hahipason. Tulus angka pendidikan perkuliahan angka anak dohot boru. Marujung di tingki na dohot denggan. Tulus sude angka siulaon angka parkarejoan. Sahat tu angka anak dohot boru. Dipasupasu Tuhanta angka ulaon. Tulus sude angka na pinarsinta, dipasaut Tuhanta. Sai tongtong ma liat i saluhutna. Sai nang tamba angka pangkat, lam mangomo angka partigatiga. Umur ni angka lansia, angka na matua di bagasan gogo dohot hahipason. Alani i amang pande nami, asa sahat i saluhutna, sahat angka na uli, sahat panggabean parhorasan i. Bahen damang ma hasahatan i padomu tu sitiotio i. Horas, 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 horas. Ise do on? Iya. Jepri. Jepri Sinaga. Mauliate ma. Hundul ma hamu angka amang inang. Dongan nami parhalado. Na pinasangapan sonang ma hita. Marurut ma muse ulaon. Panitia, apakah kita sudah siap untuk makan siang? Sini sudah waktunya. Ingkon ihuthononhon do rundown ni acara. Jolo martangiang ma hita asa dibagi sipanganon, atau boan hamu ma tuson sipanganon. Boan hamu ma tu jolo sipanganon. Jadi mauliate, informasi. Koordinator WEG 3, tolong berkoordinasi nanti dengan makanan, piga di hamu. Dohot angka petugas naung di